ма да нах лаьца бахьан, 17 сесаг со вац. Дала къайле цӀенйойла цун, Илсхан-Юртара Хьажа мехка вена, Имдулта гӀалгӀай дӀаболабеннача хана денз, укх тӀарикъатах боагӀараш болча наха гӀерташ хиннаб. Вай массанена хов, царская Россия йолча хана, эггара тӀехьа хинна паччахь Николай Второй ма вий из. Цул хьалха хиннараш овлияашта къийда нах ба уж. Муридизм е еза, доккха хӀама де деза, дӀабоабе беза яхаш, овлияаш мехка боагӀаш, Илсхан-Юртара Хьажа мехка ваьккхав, Дала къайле цӀенйойла цун. Бала-Хьажа мехка ваьккхав, Ӏовда мехка ваьккхав, Даьда вийнав, Дала къайле цӀенйойла царна массанена. Иштта гӀерташ хьабаьхкаб уж, юхе шоашта фу хиннад ма хой царна. Царская Россия фу хилар, Романовы. Николай Второй ший фусам тӀа гулъяь, топаш тӀа, коммунисташ вийра. Цул тӀехьагӀа коммунисташ хьабаьхкар, цу царской власте бӀаьха бараш. Цхьан юкъа шоай низ тоаболба ца луш баьгӀаб, цу Сталин паччахь эттар дӀаболабеннача хана денз, опять же, репрессеш йолаелар, юха тӀарикъата мурдаш бар дагабоахкаш хилар. ТӀаккха Сибре дахийтар, Даьла лаьтта ма луш бусалба сага. Даьла лаьтта ма луш аьлча хац цунна, вай даькъастача хьатӀехув. Цу Сибре вай дай, укх тӀарикъатах бахкар бахьан долаш. Накъшбанди, къадири тӀарикъат да аз дувцар. Цар укх тӀарикъатаца е кегий нах хьалкхувш йола молодёжь цига чу лораяр бахьан долаш. Зерат, зикар леладар бахьан долаш, сухьбат, бийса леладар бахьан долаш. Дала динах дохац дезаш даьттад вай. Вай беркат ма даьннад тӀарикъатагара. Хьажий мурдаш хиларах, кхыбараш хиларах, бусалба нах шоай динах бохац а болаш, хӀара бусалба болаш цӀа баьхкаб. Да, цхьацца гӀалаташ хинна хургда, эшам ба, малагӀа моттиг я из гӀалат доацар. Сибре вай цӀа яьккхача тӀехьа, юха коммунисташ бобалар, Хьажий мурдах гӀерта. Цар даь цӀагӀа ма Хьажий мурдаш вийна вий. Юха муридизм дӀаяккха деза, ва фу яккха деза, парти мара хӀама яц. Мясоедаш ба уж, хьалха, ой, дежурный къамаьл, из массанена хинна къамаьл да из. Фу хиннад со? Дала хьакъ хьа болда. Советский Союза фу хилар. Цига кхо алкаш Ӏохайна юхе дӀаяьккхар, Хьажий мурдаш болаш ба. Царская Россия йийха дӀаяьлар, Хьажий мурдаш боабу яхаш. Коммунисташ бийха дӀабаьлар, Хьажий мурдаш боабу яхаш. Тахан доаргдий вай саг, валлахӀи, доаргдац. Хьажий мурдаш болаш ма ба. Хургба ма ба, Дала аьннадар къематди хьадаллалца. Цудухьа да цхьан метте хьехам баьб, хьалчу о аьнна яхаш. Цох сагото еза вай, вайна а дулх хургда, иншаллахӀ. Мовлат даь дийшад вай, сагӀа даь лургда вай, бийсаш даь лургда вай. Е дуне дий цхьан оагӀорахьа тӀакхелла латте. Цудухьа хьалчу из аьнна, Ӏочу вож аьнна яхаш, цох паника еш хӀама дац. Е торден ца хьадувгӀаш къамаьл да. Хьажий мурдаш, иштта коммунисташ бар, хьарам да яхаш, Хьажий мурдаш лелаш да. Да, дац вала. Вай хӀама кӀалдиса дац хьона аьлча. Иштта дӀавода. ТӀарикъат болх мишта ба, асас оал кхы, основание, Ӏарбий Ӏаьдала асас оал цунах. Эздий хилар, сабаре хилар, курсант ца хилар, иштта хьалдаьхад Илсхан-Юртара Хьажо. Дала къайле цӀенбойла масса болча овлияий. ХӀаьта укх тӀарикъата ца вагӀаш вола саго ший жоп лургда. Вай гӀерташ вола саго ший жоп лургда. Из Далла духьал ваха везаш вий. Ну, аз юха яхаш, ший безам бар гӀерта ма кху шоана, о, вайх. Хьамаш дувцаргда шоана, хьадаш тӀехьа дувцаргда шоана. Шех къахьал деза шоана. Вай болх хьагӀоргба шоана. Вай тӀарикъата боккха шортта Ӏаламнах ба. Царга ладувгӀа, кхы дӀа хӀама де деза шоана. ИншааллахӀ, Хьажий мурдаш хургболаш ба. Юха дӀаяха аз.